كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Бусалба стеган ялсамани буьйсан чаккхе ларъяр ю-кх. Сийлахь верг хьалхара стиглан тӀе охьавуссуш хан ю-кх иза. Шега дехначун шен ялсамани а, къинхетам а луш хан ю-кх иза. Сабит Бинани олуш салафашех волу, цунна хаза дийцар ду-кх цо буьйсан Ӏибадат дарх лаьцна. Цо боху-кх, ас 20-х шарахь къахьийгара-кх буьйсан гӀуьттуш, тӀаккха тӀедогӀуш 20-х шарахь атта а, марза а делара-кх суна буьйсан гӀатта. Буьйсан гӀиттина Ӏибадат дар дукха дезна долу дегнаш, шайн когаш тӀехь АллахӀан хьалха дӀа а хӀитташ, уьш бу-кх Делан йоле сатуьйсуш берш. Дийнахь шайн юьхьанаш тӀехь нур лийпаш йолу юьхьмаш, АллахӀа нур делла-кх царна, уьш буьйсан Ӏибадат тӀе гӀиттар бахьана долуш. Нахех уггар хаза юьхь-сибат долуш а, уггар хаза къамел долуш а, уггар сийлахь а карабо-кх хьуна уьш. Цара шайн Ӏамал къайлайоккху, шайн хьакъаш къаьсташ хуьлу-кх. СаӀид ибн Ӏабдул-Ӏазиз, сийлахь волу табиӀи ву-кх иза. Буьйсан Ӏибадат деш хилла-кх цо. Цуьнга хаьттина хилла-кх буьйсан дечу Ӏибадатах лаьцна. Цхьацца хенахь ерриг буьйса сужудехь дӀахьуш хила там бу-кх цо. Цуьнга хаьттинчу хенахь цо аьлла-кх: АллахӀан хьалха со дӀахӀоьттича, ас сурт хӀоттадо-кх, сайна хьалха жоьжахати йолуш санна. Цунна уллехь ламаз дечара олуш хилла-кх, цуьнан бӀаьргара хиш цуьнан кузан тӀе охьаӀийнаш хаза ма хезара тхуна олий. Боккъала а дикачу нехан ялсамани ю-кх иза. АллахӀа хьо буьйса юккъе яханчу хенахь хьо самаваккхар, буьйса кхаа декъе яханчу хенахь, Далла герга хьо дӀахӀоьттина ахь, Цунна Ӏибадат дар хьо хьеставалар. Ибн Шубрума олуш табиӀи хилла-кх, цо шен буьйса кхаа декъе йоькъуш хилла-кх, цхьа дакъа шена, важа дакъа шен шина кӀантана. Хьалхара декъехь Ӏибадат дора цо, важа шина декъе шен ши кӀант хьал ца гӀаьттича, оцу шина декъехь Ӏибадат дора-кх цо. Ерриг буьйсан Ӏибадат а дой, тӀах аьлла а волуш, Ӏуьйра ламазе волар-кх иза. Вай Делора, Делах кхоьруш долу дегнаш ца гӀиттадохьара и догӀмаш, шаьш гӀитталур ма дацара уьш. Дегнаш ду-кх Далла хьесталуш дерш, буьйсан сужуде уьхуш дерш. Вай элча, Делера салават-салам хуьлда цунна, вара-кх шен ши ког этталц буьйсан Ӏибадат деш. Цуьнан хӀусамнано цунах къахеташ олуш хилла-кх цуьнга: «Ехха буьйсан Ӏибадат хӀунда до ахь, хӀай Делан элча? АллахӀас хьан дӀа мел дахана долу къинош шайн геч ма дина хьуна». Цо жоп луш хилла-кх: «Делахь Далла баркалла олуш лай муха хир вацара соьх?» Давуд ТӀои олуш волчун цхьа гӀарбаш хилла-кх. Цунна хи дахьаш хилла-кх цо, кӀеда мотт буьллуш а хилла цо. Хаза хьожа йохуш, хаза болуш, мотт шена охьабиллича, Дауда куьг а хьокхий олуш хилла-кх: «Боккъал ма кӀеда бу-кх хьо, хӀай мотт, ма хаза бу-кх хьо, сан дегӀан лаьа-кх хьуна тӀе дӀадижа. ХӀан-хӀа, сан Делора, со вуьжур ма вац, ялсамане гӀур ву хьо, цу чохь халонаш а, лазамаш а дӀадевр ду хьуна аьлла, суна чӀагӀо йина волу АллахӀан хьалха Ӏибадате хӀуттур ву-кх со». Ма дукха бу-кх и салафаш, буьйсан Ӏибадате хӀуьттуш хилла болу, Дала къинхетам бойла-кх царех. Царна а лууш ма хилла вайна санна паргӀат Ӏа, делахь а церан паргӀато сийлахь волчун хьестабаларехь хилла-кх. Фудайл бин Ӏияд буьйсан воьлхуш хилла-кх иза. Цуьнан лулахой боьлхуш хилла-кх иза дукха чӀогӀа воьлхуш хаза а хезий. Мукъамца Къуръан доьшуш хилла-кх цо. Иштта а цхьа къонах хилла-кх, шеца хи а оьций, чоь чу а воьдий, шен неӀ дӀа а къовлий, воьлхуш хилла-кх иза. Цуьнан велхар хаза а хезий, цуьнан жима бер сама а долий, доьлхуш хилла-кх цуьнца. Ӏуьйра ламаз хан хилча, эцу шен хица юьхь а юьлий, араволар-кх иза. Шен дукха вилхина, дистина долу бӀаьргаш ца гайта, шен Ӏамал къайла а йоккхий, цӀе йина юьхьца, нур лийпаш юьхьца араволар-кх иза. АллахӀ реза хуьлийла-кх царна массарна а. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.